Halo guys, balik lagi di channel Peternak Gaul. Nah, pada kesempatan kali ini saya kembali ingin melakukan pengobatan ayam pejantan yang terkena penyakit ngorok atau nyekrek. Kalian bisa dengar sendiri ayam saya. Jadi ada beberapa yang terkena nyekrek. Dan di sini saya ingin melakukan pengobatan menggunakan obat yang mengandung amoxicillin. Nah, ini dia obatnya. Jadi untuk mencegah ataupun mengobati penyakit nyekrek pada ayam, di sini saya menggunakan Intramok. Sebenarnya Intramok ini digunakan untuk pencernaan, tapi karena di dalamnya ada kandungan amoxicillin, jadi saya pakai untuk menyembuhkan penyakit nyekrek. Di video sebelumnya saya sudah share cara menyembuhkan penyakit nyekrek, dan mungkin ini bisa dibilang yang part keduanya, karena ini pengobatan yang kedua kalinya menggunakan Intramok. Dan juga selain menggunakan Intramok, di sini juga saya selalu rutin untuk menyemprot si kandang setiap hari. Jadi yang terkena nyekreknya itu yang bagian atas ya. Jadi yang bagian bawah itu alhamdulillah tidak, dan juga jangan sampai terkena. Jadi di sini yang terkena penyakit nyekrek itu yang bagian atas. Dan sekarang saya sedang melakukan pengisian air untuk pengobatan menggunakan Intramok ini. Nah, untuk kalian yang tidak memiliki obat jenis Intramok, kalian bisa menggunakan amoxicillin yang ada di apotek. Kalian bisa memberikan 10 butir per 100 ekor ayam. 10 butir untuk per 1000 ekor ayam. Itu untuk usia 30 hari ke atas ya. Jadi dosisnya itu 10 kalau misalkan untuk amoxicillin yang di apotek itu dosisnya 1 butir itu untuk 100 ekor. Kalau 1000 ekor berarti kalian pakai 10 butir. Dan saya pernah mencoba, cuma karena di sini saya memiliki amoxicillin, ya saya menggunakan amoxicillin saja. Sekarang kita berikan dulu si amoxicillin ini, kita masukkan ke tong obat ini. Di sini saya hanya menggunakan sekitar 40 liter. Setelah obatnya sudah dimasukin, kita puasakan dulu sebentar ya, sekitar setengah jam. Jadi jangan langsung dibukakan si kerannya. Kalian bisa dengar sendiri nih guys. Jadi ayam saya itu banyak yang terkena, bukan banyak sih, ada sebagian. Mungkin itu saja video dari saya untuk seputar ayam yang terkena nyekrek. Jangan lupa untuk dukung channel Peternak Gaul dengan klik tombol subscribe, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.